Tercera lección de tocar el shofar. ¿Cómo hacer esas pausas? Me han preguntado. Bueno, recuerden que todo esto es ejercicio de respiración. Para sonar el shofar, les he enseñado que es trompetilla. Para hacer esas pausas, con tu lengua vas a cortar el aire, ¿verdad? La salida del aire por tu boca. La lengua va a tocar prácticamente la parte de atrás de tus dientes. Lo voy a enseñar aquí, pero déjame ver. La lengua es la que va a cortar el aire. Pero eso lo vas a hacer, ¿verdad? Controlando. No es tú, sino que la lengua va a ir cortando el aire mientras haces el sonido, y esto es mucha práctica. Es como si dijeras tú. Cuando yo hago sentido de lo que estoy haciendo, mi lengua prácticamente toca la parte de atrás de mis dientes y corta el aire. Espero que este ejercicio te haya ayudado y recuerda que esto es práctica y permite que el Espíritu Santo te ayude. Tienes que hacer conciencia de cómo se están moviendo tus labios, cómo está saliendo el aire, que controles el aire, ¿verdad? Ahora mismo yo estoy afectada de salud, pero que puedas controlar la salida del aire. Y el ejercicio es lo que te va a dar la rapidez para hacer ese sonido. Dios te bendiga.